Good morning friends telam sogo ani katal blog tabuk phungni 8 baji tongo baisumni oro thana phaija hingke sung kakrabon bazar hino obnoke tinino puila nogo kakrabon bazar tabuk bai bai tei tok bahana hino rong kholaimani sung borok maka gari thaini kao tei thesengke gari bathak jaya bisingo borok phailia sung gari thaisan borok sima oro tabuk guri lainai tongo kutirong nanai hinite mangsrong na sente onno jaga onno bazar gong kholia ta orno hati khlai thangsinai hinai hingke norok naitong ni tinine blog no pai thakjora se asa tabuk moila gura aru tukui tonglai mani o jaga khe moila gura kurui tei basi hingke akoto rok saya hingke moila gura simi no jao mangso rok bo kun phano saya bo obakene bini bagui moila gura rutukui tongmanta o jaga khe kwrui nailai tongo tamo asa hini Agde dukan khulubia ko pongsiba tabukhe baisong moila gura kai tongo moila gura basi hingke bo akoro bo masi bo moila gura simi masa wonju din bantana tabukhe broiler tok painani bagui thangui tongo rutuklai tongo jaga bo jaga saimi ani ne bunu sungsumi thangui tongo tabuk Kita bodong khabai hinane na ko yang simo Punta ka sabi ke Ane Orha nuro mane paina mana kutiro Balad ko toro Nadu Maza rutukte lengene basai mathongka kunu nungjangnai thanda kwrui o jagao dukan bo okde khuluya hingke ba je khulukjak rok bo mayang tongkha oroni oro sasai ro hojabini gurti lengsuka hingke tabuk res khaine tabuk taisa rutukna bagui o dukano phaikya এটা কিছু না ওই সামনে দোকানে দেখছি তুই নাই বলে কোনো খানা নাই lama saya gari bathok bise gari sung pat makhayo chin gari auto amokhe sungu pat khai roko sakau soja neta bukte thesa amo basini gari basikan kini borobo khaija go borong gari lai manang kini sungu tonglai Tabukhe sokpaikya boke mukitong khola bagui ready tongkha hingke mukitong khola bagui baksa thanglaika hingke chung khorong no bai angke nami songna bagui turukha bini bwserai ganang ani bwserai ganang hingke komoi phainai raborok thumpai tabuk tok rawi tok bukhumuk phina nai tongo o tok hingke kakrabon bazar ni bai mani tok bosnam nai hingke ambo tok masa bukhumuk phisuba khakumino hingke tabuk khe bosnam tongo ani kumusla kano bawo kaham teselabo kaham ke norok nai tong dise asa Kau mah ada pergi ke kumoy. মাখায়নি Naik ke tiba. Kumoy ini salah kaham bon. Kumoy ni. Salah kaham lagi di sar dua main food light. Oh, naik ya. Kamu butik kaham tiba. Oh, nu kaman tu, angkat teknya tu. Butik. Tabukhe tok bahan songna bagui ready khai tongkha bai hingke tabuk je saina rogo laifang bai kuro khaina bagui kisa bekreng rok terok kisa saina rokha ko bai khe laifang kuro khaina ke mar khaina thogo tok bahan bai laifang kuro hingke je mui kutung khola thanai rok lengu pheke hingke maisai manna teka hingke tabukhe mangso songna bagui ready khai tongkha bai Mam, kerja Muna jadi. Kono, sabuk khai to lachi bono.
Tabukhe bolong laifang bo jaga hine ang rutubi nai tongo omo hingke to nong laifang sengke omoni tola wase bolong laifang hini sao bai bo thang kangke sungno bolong laifang telangoi riudo hingke sikam bogrok sisiri rok hingke sung botini hingke binoro phaimane ka riang rok bo phaijak dol kaisa hingko sikam bo sundul tuisawo sikam bo korokmang tongkhai hingke sikam bo nana phayote bolong laifang rok sisiri mukumo dengso orokma bolong nami kuthung rok man thogodo hingke obagani chung phailai mani ke kumi ke tabo sin bagoi laifang tanoi tui phaikya borok kubangma bajon kaisa kaisa ke nalaine jong laifang no bolong laifang samorok joto bongnok tola ono borong laifang kubangma angrong phunuk mani je o jagani no amo borong laifang tabukhe tokbahan bai laifang borok boksai rikha angke moi rok songbai tiklai ko omokhe desi tok do angko bai hingke poultry tok chaya bai sikono bagoi desi tok ramani amo hingke sini moi poultry bahan amke joto joma dol kubang chanai hingke amo hingke agura basini banta som bai soti simi rwoi buti khaimani o tolani hingke sini banta mosorok rijak o jaga hingke koita moi masong kanai dinaro kisa ke alada ke masong leka baising rutong na bago phaijak baising sisir kholna thangmani borong rutok ngoi tei dorsa baising thangjak sikada hangke borong rutok dana hangke borong thangji dong riang khasal bong hasu borong borong narungai tungni tu sesa je baising mo kuthum khona phaimani yango phayo to ang hasama ni phaika to khono malaya kho gera borong rabat bakanong nagati busuk hasamung tong hakor ke tola rogo hakor haigong thango busuk kusuk na rabar bagan yango hasam kusuk hingke tabuk borok je sikam bo khosana hamakai sundul tuisawo je khosana hingke borong ni area ni bungbo sundul no bagan dong lagi busuk naithotok tongo poriskar ke rabar bagan dong yang kabo hawa hasam kusuk se haibo naithok tongo rabar bagan dong te poriskar ke tongo Tentu malah ya kok. Bayangkan yang kita tentu malah ya kok. Semangat terus. Lewat dulu maka. Betul hawa. Bagi sana dapat rawatakan kita suka kan. Suka sama suka mana? Suka longga. Lama bo marke hasalo do ta pojonto malaya ko sikam bo kholnai rok bai ta bo ke buini para wase sogiri phika nok ko iko malaikha abone sikam bo kholnai dol dok tai rok sopaya ko sikam bo dek bai rusujak sisiri bag bai horja ke ta bo thangi nai kano yang bo thangde hini sao o jarai rok ke yang bo thangi dong ang ta bo tabo pojonto malaya khodo tai dor lok bai biang bo jani angkha yang gori phaikha buini lok mama se malai tong siwang ke lasi si tongkha ui ko bai malakha bai sikon bosi thangai na hari phaikha te masa bo phaikha mawai obake boni bakra juk bai sikon bakra juk pokhe mawai hiriyang ta kumi hiriyang ke ba bini bakra juk na palde ka se blendi ko bala dekho bala dekho lên bao sao khi cái bờ đọc này cái gì nào cái đây cái này cái đây cái này hay là gì cái này sao con đi nó là sao phải chơi đi bà bài đi bà cục lên mà lìa mai mày thì cái cũng cả nó bao
fui por bano di kunti kumna ni khai klai ni जों फैगे tok lai ani Abukhe nogo sopai nai sikambu bagari tongo bai iko sikambu bagari tongo bai baksaka ba singai sayo अब अब लाना किन ले थम पाइ Kol ke kah? Laya. Mami khan le. Ko khangra khangra ba tongo Khan rai na hana. Mana tukru ko. Khan rai tala di. Itu de tala di. Sang. Sang. Kotu ni kai ko hamal. Ah, jadi kita ya tentara mau. Aklo thangka dao Aklo Aku lo, yo tata na bye bye di. tatan tata khai de ko Bye bye. Bose bye bye. Bye bye. Boy, cici ni. Ayo yung bye bye di. bye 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 hina khane ya din ro sir jare tong khai da bye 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 hina Bye bye di. bye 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 di tata na.